Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語 My name is 石てるみ皆さんこんにちはそして Hello everyone, this is BJ Fox and welcome to yet another episode of 裏技英語 Whew. It's hot today, isn't it, Terumi? It is hot ホットなのでちょっとね今日は私から始めてみましたけれども Yeah. Anyways Were you doing an impression of me? ちょっと真似した Okay. もっと真似すればよかったかなI wonder. Anyways, it is hot. And I hear that in the UK it's extremely hot this year. Is that very, true? very hot. And I think the issue in the UK is, you know, in Japan, a Japanese home has air conditioning. Japanese trains have air conditioning. みんなね、エアコンお家にあると思いますし、お店、電車の中は涼しくなってますよね。Oh, do you know what? Is there anything worse than getting onto a train and it's Jakure? 弱冷房車 Honestly, I like... あるよね。電車ようやく乗れたと思ったのになんかぬるいなと思ったらね、 Yeah, 弱冷房 I 車 always think if I do that, Yeah. this is a bad day. It's going to be a bad day. 一日の始まりに、あ、今日もついてないなって。Cause you have a bad day. ってなっちゃうわけね。Yeah. in the UK, yeah, we don't have it. ないのお家にエアコン。Yeah. Yeah. Really? My mum does not have aircon. 本当 Yeah. And how high the temperature? I think it's like 35, 6. Yeah. でもあれなのかな日本と違ってヒューミッドじゃないから。It's still, we call it muggy. マギ Muggy, humid. マギ It シン still ジ gets pretty muggy, yeah. マギシンジっていうすごい大御所のコメディアンさんがいるんですけど。Yeah. I don't know him. Okay. Anyways, muggy. What does muggy mean? It means humid. Humid. Yeah, yeah. So how are people treating? Just get very tired, very hard. ねえ。 And like you don't sleep very well. 扇風機は Yeah, I think my mum's bought a bought a fan. But yeah, overall, and my older brother, I've got an older brother, and he finds it very hard in the heat. Yeah. いやねこれだけ暑かったら大変だね。そっかこれだけエアコンが街中にあるお家にはもう大抵のお家にもあるっていうのは日本の特徴なんですね。Yeah. But yeah, Yeah. hot stuff. Now, Tenemi, はい。 I'm going to go back in time, and I'm going to talk quickly about our musical. Musical. Yeah, that was fun. It was fun. It was fun, ambitious, but actually, Tenemi, there was a problem with it. A problem. Yeah. 問題がありましたと Yeah. クレームが来ましたか No complaints. No No complaints. complaints. Yeah. クレームじゃなくて complaints. I hope everyone enjoyed. I think they did, yeah. わかった。BJ の歌がちょっと今音痴だったことかな。 No, it was not. It was not my singing which was the problem. No, my singing was fine. Yeah, your singing was great. Sorry. 冗談だよ。I mean, the problem was the main Urawaza phrase. Main? Under promise, over deliver. 待って。Under promise, over deliver. わかった。BJ がずっと over promise, under deliver って言ってたことだ。That was the hardest thing. Could not say it correctly. そう。それじゃなくて No. So the phrase itself. The phrase itself, I think the issue is, Yeah. because over the last 4 years of doing Urawaza Eigo, we have said a number of times, Yep. be ambitious, show confidence, essentially promise a lot. はい。4年間にわたって私たちが伝えてきたのは、まあ、できますよと。I'll give 110%. Exactly. Essentially, over promising. Over promising. まあ、できますよ。アンビシャスでコンフィデントな様子を見せましょうということを伝えてきたので、まあ矛盾をしているかもしれない。Yeah, so that it's slightly inconsistent. So the musical was saying don't. Often we say do. So the question is, Terumi, how do you balance these two things? Not over promising, but at the same time being ambitious. はい、約束しすぎない。同時にアンビシャス、ちゃんと大きな目標に向かってアグレッシブに進んでいく自信を見せる。これをどう両立させるべきか。それが問題だ。Yeah, we have given tools for this before. Stretch goals, that's one tool. Buffering,
That's another way. はい、これ全部期待値コントロールの方法ですけれども、ストレッチゴール、ストレッチゴールはね、アンビシャスに見せる方法ですし、バッファリング。Is this being ambitious or like expectation control? It's a way that when you promise, you're still giving you a little bit of wiggle room. Wiggle room ね。So, はい、ちょっと幅を持たせましょう、期待値をコントロールしましょうというお話でしたね。But what we want to do today, what I want to do today is give a simple phrase that you can use to sound positive without over-promising. 今日紹介するフレーズはポジティブに聞こえるけれども約束しすぎることはない、期待を持たせすぎてしまうことはない、そんなフレーズ。 Great, sounds useful. And tell me, no promises, but I think this might solve this inconsistency. はい、この inconsistency、 この矛盾を解くであろう、解いてくれるかもしれないということですけれども、 No promises、今のはもしかして BJ は裏技を使ったんですか？ Yes, you know me too well. Yeah, that is today's phrase. No promises, but. No promises, but XYZ. No promises, but XYZ. Yeah. Sorry, I should say XYZ, shouldn't I? XYZ. なんで？ British. ブリティッシュは Z で。 Ruben, what do you think? When you say in this construct, would you say XYZ or XYZ? I should say Z, but I say XYZ. Yeah, I feel like maybe XYZ is a phrase in itself. XYZ っていうのがもうフレーズになっているんだ。Yeah. Yeah, can I say it? Ruben? Do you know there was actually a band in New Zealand called Z? And then they wanted to become famous overseas. Yeah. So they had to change their name because everyone called them Z. アメリカ英語は Z だからニュージーランドで Z って呼ばれてても Z って呼ばれちゃうんだ。 Oh, so it's just the one letter? I think so. Okay. Because there is a famous singer called Zed. But that's Z-E-D-D, not him. ZEED と書いて Z と読むシンガーがいるわけね。Yeah. Z, Z, XYZ, XYZ. XYZ, XYZ. なんか XYZ でなんか習うような気がするけども、あれはアメリカ英語なのね。Yeah. Z 世代っていう。You know Z 世代。Yeah, you wouldn't say Z. Z 世代って言わない。その時はイギリス英語だ。Yeah. Okay. Mystery. Anyways. Yeah. 日本語で言う時は Z ですね。Yeah. はい。Perhaps in Japanese, do you say Z? Z 世代。Z today. I mean, that's interesting. That's interesting, but not for today. No promises, but XYZ is what we say. So no promises, but this could be a huge success. No promises, but tell me if we do a podcast together, it might be fun. なるほど。No promises, but No promises, but と置いて、その後の野望とか、Yeah. ゴール、目的、positive statement をその後に言うわけね。Yeah. And I'm imagining that the first time we talked about doing Uruwaza Eigo together, I might have said no promises, but telling me it might be fun. No promises, but it might be fun. Yeah. で、4年前の BJ 私に言ってくれたんでしたっけね。Yeah. はい。Now, what I'm doing there, telling me, is I'm directly managing your expectations. ほう、そうやって期待値コントロールをしていたわけね。Yeah. Directly adding that buffer, some wiggle room. So I'm making an ambitious statement, but I'm saying it might not happen. So, no promises, but if we do a podcast, it might be fun. ということで、約束はできないけれども、一緒にポッドキャストやったらきっと楽しいよ。でもこっちの方がなんか、sounds exciting. Oh, really? And realistic. Sounds exciting and realistic. Maybe that balance does help it. ね、It's Yeah. gonna be fun って言ったら本当かよって思うけれども、As you say that, Yeah. does it feel like a little bit like, correct me if I'm wrong, but... Correct me if I'm wrong, but... Producer Ruben? Doesn't it feel a bit similar to let's roll the dice? Let's roll the dice. ははは、うまくいくかは分かんないけど、 Yeah. とりあえずやってみよう。 Yeah. そうね。似たような印象がある。Yeah, I hadn't noticed that, what you said, but now you say it, I do feel like it adds like a level of realism. そう。
だからなんか闇雲に期待を煽るのではなく、やってみないともちろんわからないし約束できないけどきっと楽しいよっていう方が、なんか both realistic and ambitious at the same time. Which is exactly why this phrase works in terms of managing expectations. Shall we look at the structure? はい、実際にストラクチャーどのように使うか文章で見ていきましょう。Well, you said it earlier, but it's no promises, but, and then you put in your positive statement. はい、No promises, but でその後ポジティブな、はい、一緒にやろう目的とかポジティブなことを言います。And that should be in a potential form. Should be, could be. はい、断言する言い方ではなく should be とか could be、多分こうだよっていうそういった言い方にしましょう。Or if you're not using should be, could be, maybe it's a verb like I will try. I will. So no promises, but I'll give 110%. No promises, but でその後 I will 私はこうします I will try my best とか、I will give 110%. Actually, do you remember we did an episode on how to translate 頑張る? 頑張ります。Like, and producer Ruben, what episode was that? 136. 136. And the phrases were like, I'll give 100%. Leave it to me. I've got this. I've got this, yeah. And I think this works really well with all of them. No promises, but I've got this. No promises, but I've got this. はあはあ、約束はできない、確約はしないけど、でも頑張ります。Yeah. はい。Leave it to me. Leave it to me. And it is ambitious. It's positive, but with a little bit of wiggle room. はい。野心的ですし、アンビシャスですし、ポジティブだけれども、断言はしていない。ちょっと含みのあるというかね、解釈の幅がある。そんな表現になりますね。So, shall we hear it in action? Yes. Hey, Ruben. Hey, BJ. Ruben, you sound concerned. Is something wrong? With all due respect, BJ. Oh, no. What happened? Well, the musical, it was slightly problematic. What? The inconsistency between the importance of faking it till you make it and not over-promising and under-delivering? No, not that. Oh, what? Did we include some microaggressions? I'm not sure, but to be brutally honest... Yeah? Your singing was interesting. Well, like, I don't hate it. Well, look, I'm not going to beat around the bush. Yeah. I think we should pull the plug on the DVD release. What? No, the DVD. The fans are waiting for the DVD, and no promises, but MTV might be interested in buying it. Can't you fix my singing with AI? What do you mean, auto-tune? I'm not jumping on that bandwagon. I could try to brush it up with software. No promises, but I'll do my best. And Ruben, no promises, but I'll take some singing lessons before next time. Rome wasn't built in a day. Incremental growth. No, it's okay, BJ. I'm the jack of all trades. You stick to business. 最後ルーベン I'm the jack of all trades って言ってわざわざ自分がね器用貧乏 jack of all trades、何でもやだから歌わなくていいよって BJ を傷つけないようにね、BJ が歌わないように仕向けたよ。Yeah, I think maybe he was trying to protect my feelings. ね、そう BJ がね歌があまり上手じゃないとはね言わずにね、そう歌わなくていいよって言って僕がやるからっていうねルーベンの優しさが現れてましたね。Yeah. はい。そして No promises but No promises but めちゃくちゃ出てきました。Yeah. さらに裏技もうこうなってくるとほとんどの会話が裏技フレーズで成立しているようなね。はい。Yeah. そんな会話でしたよ。Yeah. It came up a couple of times, and actually, if you look at it, Terumi, はい。we're using it in slightly different ways. So Ruben was talking about trying to fix my singing with software, and he used it to manage my expectations. He was probably saying, I can't do it. そうですね。ルーベンはね、BJ は歌を出さなくていいんじゃないかっていうふうに思っているけれども、それを直接言うのではなくって、期待値をコントロールしながら一生懸命伝えてましたね。But
I or BJ used it in a slightly different way. Yeah, he said, no promises, but MTV might be interested in buying the DVD version of 裏技英語 the musical. Okay? BJ はね、MTV が裏技英語 the musical 買うんじゃないか。約束できないけど、っていうね、かなりのアンビションを見てました。Yeah. This isn't true. No, it's not true. MTV have shown no interest Yet. Yet ね、まだオファーは来ていないということですけれども。But I like this usage of the phrase, Tenami, because I think it's a very useful way to balance excitement and ambition and expectations. はい。ルーベンは BJ の期待値を上げないように、 Yeah. はい、この No Promises But を使っていたし、BJ はこの歌が MTV が買うかもしれないよ。確約はできないけれど。So what BJ was doing there was kind of trying to generate excitement. はい、BJ はね、もう MTV が買うかもしれないよっていう感じでかなり興奮した感じですよね。Yeah, so let's look at how we can use this phrase as well to generate positivity in future plans. はい、では将来のプランに向けてこうエキサイトメントをどのように作っていくかっていうのを見ていきましょう。Tenami, Hi. this usage or BJ's usage is slightly more advanced, I would say. はい、BJ がね先ほどのスキットの中で No promises but のフレーズを使っていたこの使い方はもうちょっとアドバンスですね。Yeah, and this comes from my experience in marketing and sales planning, because it's always very difficult when you're putting together a long-term plan. マーケティングとかセールスの分野で長期的なプランを一つにまとめて発表したりするっていうのはとても難しいですよね。 Yeah. 決まってないことがたくさんありますから。Yeah, you know, these things, these, like you said, things that aren't decided take a long time to come to life. So the question is, when things are still not confirmed, when things are still fluid, at what stage do you talk about them? はい、まだ決定事項じゃないこととかね、流動的な事項がねいっぱいありますよね。長期的なプロジェクトの場合、そういったまだ決まっていない要素、物事をどのタイミングで話すか難しいですね。Yeah, you know, over the years of doing this podcast, I think often we give examples of doing collaborations with Naomi Osaka or Naomi Watanabe. Yeah, just examples of thinking big. はい、Thinking Big の例としてね、大坂なおみさんとコラボするですとか渡辺直美さんとコラボするっていうのをこう例として挙げさせていただいていました。But imagine we were seriously thinking about working with those two talents. Now, that's a high bar. 本当にこのお二人のどちらかと一緒に何かをしたいっていうふうに考えるとなるとかなりハードルは高いですよ。You know, it will take a long time, lots of discussions. But at some point, I probably need to tell HQ of what we're planning to do. はい、時間もかかるでしょうし、たくさんの交渉もしなければいけないでしょうし、どこかのタイミングで自分の会社の HQ にこういうことをプランしてますとヘッドクォーターに報告するタイミングがやってきます。Yeah, like I haven't got anything finalized, but I am working. We're working towards it. You have to, you know. ね、今こういうことに向けてプロジェクトが進んでいます。渡辺直美さんと働くことに向けて進んでいますということをね、上に報告しなければいけないですね。And perhaps this is a good time to use this urawaza. No promises, but we are speaking to both Naomi Osaka and Naomi Watanabe about potential sponsorships. はい、これが裏技を使うべきタイミングなわけですね。No promises, but we are speaking to both Naomi Osaka and Naomi Watanabe about potential sponsorships. Yeah. ははもちろん確約はまだできないんですけれども、大坂なおみさん、渡辺直美さんとのコラボレーションを目指していますと。Yeah. こういうふうに使うわけですね。Yeah. And again, we aren't. That's not true. This is an example, and MTV are not buying the podcast. 買ってくれないか。Yeah. はい。But, you know, I think it is hard because you shouldn't overpromise, but, you know, sometimes you really do need to show what your plans are. はい。もちろん約束しすぎることは避けた方がいいんですけれども、でも今目指していることというのをプレゼンしなければいけない機会というのはやってきますよね。And I don't want to overgeneralize, but in Japan, things can take a long time. はい、一概にはね言えませんけれども、That's a good urawaza.
I don't want to generalize. Don't want to I don't want to overgeneralize. まあ一概には言えませんけれども、日本の企業では何か案件を通したり交渉したりするのにすごい時間がかかると言われています。It reminds me of when I was working my last main job. I did business development. I was working in mobile video games. And I had one big project. And it must have taken over 1 year to get over the line. おー。BJ が働いていたゲーム会社で、完成までにリリースまでに1年以上かかるような大きなプロジェクトに携わっていたと。But I had to constantly update head office. And often I use this phrase, no promises, but I'm meeting their director today. No promises, but the deal should be closed by summer. 1年以上かかるから、不確定要素もたくさんあるんだけれども、その中でもその間でもヘッドクォーターに報告をしなければいけないタイミングがいっぱいあって、その時にまさにこの No promises but を使っていたわけね。Yeah. So in many ways, this usage is the same as the simple usage. It's just expectation management. この No promises but というのは基本的にはこの期待値をコントロールする、そんなフレーズですよね。I think you can use it strategically as well to give good news, positive news. 戦略的にグッドな知らせ、ポジティブニュースを言うときにもあえて使うことができる。Yeah, like maybe you feel like we're coming up to a promotion opportunity, we're coming up to budget plans. I need to announce something. Yep. Nothing's confirmed. Yep. But let's give some positive news. No promises, but we should have a big announcement soon. So the first usage that producer Ruben did, is just simply managing expectations. はい、最初の使い方としてはもうシンプルに期待値をコントロールする。But you can also use it strategically when reporting to HQ maybe or any stakeholder to give a level of excitement. はい、2つ目の使い方としては、例えば社内でヘッドクォーターに報告するときですとか、いろいろな関係者に報告するときに、ちょっとポジティブだったり興奮だったり未来への期待を抱かせたい、そんなときに使えると。Yeah, like for example, simple example, your reports, the people in your team are feeling a little bit demotivated. No promises, but there might be a business trip to United States in 3 months. 例えば部下がちょっとなんかモチベーション下がっている、その時に No promises but 確約できないけれども3ヶ月後にアメリカへのビジネストリップがあるかもしれない。Yeah. そんなことをそういうふうに伝えることができるわけね。Exactly. And you get them a little bit excited. I'm not lying. Let's assume there is a chance this is happening. はい。確かに全然嘘はついてないですし、もちろん約束はできないけどという前置きがあるので。はい、なんかそれ聞くと、そうなのかと思ってワクワクしますね。Or imagine, like, this is again not a real example, but tell me, let's say 2 years ago, we've done a lot of episodes together, but otherwise at Ego, your motivation's a little bit down. You're wondering what's the future of the project. はい、例えばね、の話ね。Yeah. 例えば、はい、そんなことがあったとします。And you say, BJ, I'm wondering, maybe we should finish on episode 100. このポッドキャストをエピソード100で終わらせないなんて私がちょっとモチベーションが下がっていたとします。Then I say, no, tell me, no. This is a great project, no promises, but Amazon might be sponsoring a spin-off. そういう時に This is a great project 素晴らしいプロジェクトだし No promises, but 約束できないけど Amazon が買ってくれるかもしれないよと。そしたら、そうか、そんなポテンシャルがあるのか。Future might be bright. Yeah. That potential, it has that potential という感じで、ちょっと excitement、ワクワク、ポジティブな気持ちになりますね。And sometimes I think you need to think about that when managing stakeholders, your HQ. Maybe they need to hear some good news. はい、ヘッドクォーターだったり、会社の仕事の関係している人にポジティブなニュースを伝えないといけない。ちょっと期待して待っててほしいなんていう時に No promises but これはだからいいバッファーですね、必ずこうなりますってのは言えないし、そうならなかった時にね嘘つきってなるけれども No promises but っていうのをつけておくとアンビションはちゃんとあるんだなとポジティブな気持ちになれるし、その時点でこのプロジェクトにまだ期待してほしいっていう相手をそういう気持ちにさせる、その時点ではポジティブな気持ちを持ってほしいということがこのフレーズでできますからね。Exactly.
Exactly. And I don't know if I did use this phrase when I was working with Amazon, but again, that was probably a 6-month process. And I might have said to you at some point, telling me I'm talking to Amazon, no promises, but hopefully we're going to do a big project together. So, tell me, はい。 did this episode over-deliver on solving the inconsistency between not over-promising but showing ambition? 約束しすぎない。だけども、アンビションを見せる。おお !It is now consistent. It's clear. Compatible. Yeah. そうね。アンビションも見せてる。だけど約束してるわけじゃない。 Yeah. だけど、少なくともその瞬間、お互いポジティブな気持ちになる。Yeah. なってます。Yes. Good. Good. I hope so, yeah. Expectation management is so important. So important. So use this phrase alongside buffering, alongside stretch goals, alongside ballpark figures as well. Ballpark figures. はい。Expectation management、期待値コントロールというのは大変重要になってきます。バッファーを設けたり、ストレッチゴール。あとは、ボールパークフィギュア I feel that's another useful skill to have when you're operating when things are still fluid. まだ状況がいろいろ不確定で流動的だ。そんな時にボールパークフィギュアも使える。大体の数値ってこと Well, で you すよね。 don't really know exactly what the price will be, but no promises. But I think it might be about 1 million yen. ははは、ボールパークフィギュアってあれもエクスペクテーションコントロールの一つだったんですね。はいはいはい。そのようにビジネスをしているとね、相手にポジティブな数字などを見せてなんとなくワクワクしようという瞬間あると思うんですけれども、そういった時に No promises but つけておくとアンビシャスであるのと同時に約束はしてない、realistic でもあるということが伝わりますね。I think we used a lot of urawazas in the episode today. BJ, Yeah. did you swim this summer? Why? I feel like I'm swimming in urawazas. Swimming in the sea of urawazas. Yeah, I think 今 I like reusing the urawazas. So maybe take a second to listen to that dialogue again. ちょっと裏技の海に溺れてる今。 But I think as we said the other week as well, we're at the stage now where we can use urawaza combos. コンボ、トリプルコンボも出てくるかもしれない。No promises, but I'll give 110%. No promises, but I'll give 110%. And I'll finish by saying no promises, but next week's episode will be simpler. No promises, but see you next week. それはおかしいね。We will be here, I promise. We'll be そ here ん for な言い方 another. するとなんか怖くなっちゃいますね。はい。そっか、だからポジティブなものをね、Yeah. はい。その後にちゃんと持ってこないといけないですね。No promises, but we'll do this podcast, I don't know, 10 more years. 10 more years. Yeah. とかね。 Yeah. はい。 Manage expectations. はい。期待値コントロールの時にぜひ使ってみてください。そしてちょっと私も今日やや混乱してますので、ちゃんと復習したいと思います。皆さんも一緒に復習しましょう。来週は No promises but もうちょっとシンプルになるとのことです。ということでまた来週お会いしましょう。今週も聞いてくださった皆さんどうもありがとうございました。See you next week. Bye bye. See you next week. 外資系裏技英語お楽しみいただけましたら、ぜひ Apple のポッドキャストアプリで星5つの評価をタップしていただけると嬉しいです。ほんの数秒でできます。番組のランキングアップにもつながるんです。私たちのストレッチゴールは1000レビュー。どうかご協力よろしくお願いいたします。